Assammikarsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi ajugaanniutivinnissaat sioqqullugu katinngat Sisimiut timersortarfiani eqqunneqarpoq 2001-imi nunarput sinnerlugu VM-ertoqaqqaarmat taamanikkut arsartuusut Niels Olsen aamma Carl Davidsen isertinneqarput. GSS-ermiut arsartui maaniissaapput Isak Olsen isereersoq, Nicky Heilmann, Kaaleeraq Nielsen, Lars Ole Lyberth, Nuka Pilo Heilmann, René Eriksen Petersen, Kutak Christiansen Olsen, Gary Fleischer, René Abelsen Petersen, Ostermann Søholm, Inuiaq Ostermann Søholm, Kusigaq Isaksen, Pele Lynge, Marco Geisler, Steen Fleisch Møller. Uani unamminermi dommeriusussat Erni Johansen aamma Jeff Henry Eskerud Riegels pisariartorput. Pisariartorput Nuuk. Salik Skifte. Mads Linde. Anton Diander. Anton Davidsen. Kim Nielsen. Rune Sandgren. Malik Andersen. Immanuel Lennert. Martin Mike Kreutzmann. Suersaq Nathanielsen. Christian Motzfeldt Olsen. Sebastian Jensen. René Løvstrøm. Kiisalu Paolo Lyberth. Uku unammisussat imminut ilisarisimalluarput aamma unamminermi siuliani. Målinik nikingarujussuaratik imminut unamminikuupput. Kumikkulli aamma unammineq nutaarluinnaavoq, allarluinnaavoq, taamaattumik qanoq inissittoqassanersoq pissanganassaaq, taamaattorli pisarneq malillugu GSS uani tulleriinnarni arlalinnik pissartaa taanna favorititut taaneqarsinnaavoq. Kisianni Nuuk aamma arsartutigut nikittoorujussuanngornikuupput. Illoqarfimmilu unammiuartarnermi. Inuiattut erinarsuut maannakkut appinneqartussanngorpoq. Nuannerpoq appinnialeraangamik erfalasorput tigummillugu appikkiartortaramik. Nunarput utoqqarsuanngoravit, niaqqut ulissimavoq qiini. Qitornatit kissumiaannarpatit tunillugit sineriavit piini. Taqilluni naamik ajornanngilaq, kalaallit siumut makiginngilaat. Tusarnerluinnarput inuiattut erinarsuutitsinnik. Atuisut aamma saperasi isumaqaleritsi tikimmassuk inersuarmi isersimaqataasut ippappallakkamik persuarsiornartumik. Finaali aallartittussanngorlugu taamatut pipput. Nuanneqaaq alutornaq meeqqanik taamatut pissartanngorniunnerit ammarlugit meeqqanik tasiorlutik isaasaqartarnerat taanna assut nuannerpoq. Qularnanngilaq aamma meeqqat puiunaatsorsisimassasut aamma siunissami assammi arsarnerup ingerlanneqartarnerani nunatsinni takusalerumaakkagut qularnanngilaq aamma massakkut isertunut aamma ilaasimassasut. GSS-ermiut arsartussaasaqqi taakku takutsiarpagut. Aajuku Nuup arsartui. Taakkunani ippassaq arsaqataasinnaanikuunngitsoq Suersaq Nathanielsen. Ullumikkut arsaqataasinnaallutik kissasseqataavoq. Nissuminik ippigisaqarluni ippassaq arsanngilluinnarnikuugami. Sællingsskifte ippassaq aamma ajunngivissumik arsarpoq Nuup måliini. Taamaattumik pissanganarpoq. Aamma salimmut toqqissisimanissagami iluatsinngitsoorfeqassaguni pikkorissumik paarlatsissamaateqarluni ilisimallugu. Unamminerup Suersap ajoquseqqanerani paarlatsissamaatitut atorsinnaanngikkallarnerata nalaani Imaannaavoq Lennert målini sillimmatitut atorneqartarnikuuvoq, taamaattoq maanna marluuleqqipput målini arsartuusinnaasut Nuup arsartuini. Nuup arsartui inuusukkaarsuit aamma nukittoorujussuit massakkut takutitsilluaqattaarnikut qanoq unammerlerluartigissanersut pissanganartorujussuupput. Tassa unamminermi akiuulluarnikoorujussuupput. Illersuinermi inissisimasartut taakku ilisarisimalluakkagut Sebastian Jensen kiisalu Kim Nielsen sanileriipput, peroriartornertik tamaat aamma ikinngutigiillutillu ilinniaqatigiillutillu. Assammi arsarnermi ineriartoqatigiinnikuupput. Uani unamminermi GSS-imi målimiittuusoq unammersuarnerit ingerlaneranni isersimagaangami assorsuaq arsarluartarpoq Isak Olsen. Qularutiinagu oqarsinnaagunarpugut unammersuarnerni målmandiulluarnersaasoq, naak inuusuttut pikkorissorsuit aamma unammillileriartornerat malugineqaraluartoq arlalissuarnit. Isak assorsuaq arsarluartarpoq. Suersaq. Eriksen Petersen. Isertitsivoq arsaq tigummimmersoqqaartaramiuk Suersaq ammukaarniariartoq. Akuinniariartoq taamaallaat qulaanut inissilluinnaramiuk. Qunaqaaq Suersaq takoqqikkipput, ernumaleraluaratta arlaatigut kittorartoorsimasinnaanissaa. Sequnnartumik unammeqataasinnaanera massakkut qulakkeerneqarnikuuvoq. Unamminerit siuliit eqqarsaatigalugit isiginnaartoqarluarnikoorujussuuvoq massakkut aamma nalliuttut nalaaniugami, neriffiullu nalaaniulluni isiginnaartut ikiliassalaarput. Kim Nielsen isertitsivoq. Arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlanissaa taanna naatsorsuutigissavarput, isertitsisoqarniariartoq ingerlaannaq qeqqaninngaanniit aallartipallassinnaanissaq taanna una unamminermi takullattaassagipput ilimanarsinnaavoq. Aamma arsartut qasujaakkamik sukkallutillu. GSS periarfissarsiorpoq. Qeqqata tungaanut arpariarnerani Inuup Ostermann Søholm inissarsigami Suersap attoraluarpaa arsarluiserpoq. Imminut naveerpasippoq. Suersap. Imminut. Piorpigissaaq. Inukilliimigaluartoq kisianni suli Sisimiut timersortarfiat kiattorujorujussuuvoq. Tassa isiginnaartunut ilisimatitsissutigissavarput ujaminnatsitsinerit nersornaasiinerillu assigiinngitsut unammersuarnerit naammassineranni pisartut taakku aamma naammassinissaat tikillugu Sisimiut timersortarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput ingerlatissavarput. Timersoqatigiiffiup SAK ukiuni 75-inngortorsiornerani atatillugu aaqqissuussaq. Assut iluarisimaarneqartoq maluginiarpara. Manuel Lennert isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Imaanua aamma siumuinnaq pissinnani isertitseriarnissamut periarfissaq annertusitillugu qeqqata tungaanut isuaniit pissittarami. Qangatallualaavittarpoq. Steen Kleist. Møller. Takanna Suersaq nissumigut annerpoq aportikkami aajuna. Taanna neriuppunga ippigisani taanna taatsigut annersissimassanngikkaa. Ajoraluartumik soorlu Suersaq aniartoqallartariaqartoq tusiammersorput isersimaannarusupasittorujussuugaluarpoq inuttaa. Tassa unamminerit soorlu assersuutigiinnarlugu taamatut unillatsiartoqarpat ikiorti arlaata passussisoqarpat taava saassussinerit pingasut anillatsinneqartartussaagamik taanna dommeri taamatut nalilersimavaa taamaattumik taanna sioqqullugu isersimagaanni minutsini marlunnik nittaavigineqarnermik malitseqarsinnaagami ippassaanikkunni takuarput soorlu qamanerlunngukkut Nagdlunguarmiut arsartuminni taamatut annerpassunneqarnikoq isertiaaramikku aamma malitseqartitsivigineqarpoq dommerininngaanniit. John Davidsen. Aqqutissarsilluarpoq aamma titarnerup killingani Mads Lindip ikiorluaramiuk. Sorsuaq. Uanilu. Kusiaq Isaksen isertitsivoq Steen Kleist Møllerip. Tassa assersuisut inissivinnginneranni GSS-ermiut arsamik aallartitsipallattaramik. Taanna ataasianngeqalutik isertitsinissamut periarfissarsissutigisarpaat. Kusiaq maanimiuvoq, angajoqqaavi takanna aamma isiginnaarput. Kuuap angajoqqaavi ilaqutaasa taama taasarmassuk. Nummer John Kim Nielsen. Minutsini marlunni, minutsit marluinnaassappaat imaluunniit qanoq. Taa, qungasiatigut. Suu. Usukkamiuk aamma dommeri oqaloqatiginniarpasipput. Aap. Ulorianarpallaartutut nalilerlugu qanoq kinguneqartissaneraat nalilersortarpaat taamatut dommerit. Kusigap aamma ilisimarpasippaa kinguneqartitsiffigineqartussaalluni. Allaartumik aappaluttumik tunisippoq. Aa. Taamatut appakaanniarnermini Kimmi ulorianarpallaamik unitseriarneqarmat. Minutsit marluk ingerlareerpata aamma assersuinermi, assersuisuunermik pikkoriffeqarluartoq Kuuta K. Olsen isertinneqassagunarsivoq. GSS arsartutigut inissisimalluarami. Paarlatsissimaatigittarami. Suu. Ukiut ingerlaneranni. Taamaanngippat Nuka Pilu Heilmann aamma tassani inissisimalluarsinnaavoq. Suatungerpianinngaanniit assorsuaq pissillarput Sebastian Jensen. Iisaaq qanoq isertitsiveriarpigissallugu ilisimarpasippaa Iisaaq siuarluarluni Matulluarpasikkaluaraa saneqqullugu qangatallualaavilluni. Kuattuungajappasikkami Martha. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Marco Geisler. GSS-ip isertitai tallimaasut inunnut tallimanut agguataarsimapput. Tassa holditut iligiittut assorsuaq taakkua inissisimalluartut aamma. Isertitseriartornermikkullu. Sebastian Jensen aamma isertitseqqippoq. Assut Isak Olsen ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq unammillerluarpaa. Aamma ukiukinnera eqqarsaatigalugu killiffia massakkut imaannaanngitsorujussuuvoq. Uani unammersuarnermi ukiup iligiivini piukkunnarluartut ilagivaat Sebastian Jensen takanani isuatungaani inissisimasartoq. Sorsuaq pissanganarniarpasipput, naligiipput. Kuta K. Olsen maannakkut isertinneqarpoq. Aana aamma Sebastian Jensen. Tamatumuuna iluatsinnagu. Nuuk Kostermann Søholm alluarpallaarpoq. Suu. Aamma aportaajutigigami Kutaap aamma tungaanut aallarneratigut kalitaqarami. Taakunga mattuttoorlugu. Tassa una finale sivitsorneqarani naammassippat pilersaarutit malillugit. Tassa Lars Ole Lyberth peqilalluinnarpoq. Aamma Kimmip nalunngilara Kim Nielsenip sukkasoorujussuarmik utipallattariaqarluni angunngilaanngualaarlugu. Una Lars Ole. Lars Ole tunniunniartoq. Iluatsippaa aamma Isak sukkasoorujussuarmik taamatut tunniussillaqqissorujussuullunilu periuseqarami. Noah John Davidsen, tunniuteriakkami aamma iluatsinnagu. Nunarsuqqussummik tunineqarpoq. Kim Nielsen, assersuinermi aamma sukataallaqqippoq. Aamma angut taanna ilisimaneqarluarpoq aamma taamaattuuvoq. Aamma uffarnisaatigiga. Aamma taamaattuuvoq nalunngilara suu uteriittorujussuupput taakkua assammi arsartartutut aamma unammisartuunermi nalaani. Mads Linde. Assiimmat GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Stammerup iluani assersuisimasut iluani nalerneqarami. Salik skifte, qanormita. Aamma utaqqilluartaramiuk Steen Kleist Møllerip målinittuusup qanoq inissinnera. Tassa taanna niuata illua qangattarniariartoq, taava taamaalilluni aappaa qangattariataarsinnaanngimmagit tassuunartaatigut isertitseriarneq tassa qularnaannerpaavisarpoq isertinnissaa. Sassaallattoqarniariartoq Kim Nielsen. Joo. Periarfissarsiupallappoq. Tassa sanimoornatik toqqaannaq unammillerlugit. Noah John Davidsen. Isertitseraluarpoq, Isak Olsenip piareersimalluarpoq. Ilumut appakaannermini soorunami sukkasoorujussuugami ammoorami. Bruno Sandgren minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sten Klaas Møllerip illuanut saariarnerani sakkortuallaamik tigummimmagu. Noah Bjørnip assersueriaasia nuannertuartartuuvoq. Taamatut peqingalaarluni. Sukkasoorujussuarmik arsaariaasinnaalluni inissisimasarami. Inuujuk. Østermann Søholm isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa pilersaarutit malillugit sivitsuisoqanngippat arfineq-pingasut qeqqa qaangerujussuarnagu aallartittumik uiminnatsitsinerit naammassineqartussaapput. Aamma tassani arsarluartut immikkut maluginiarneqartut aamma taajorneqartussaammata aamma taanna malinnaaffigissallugu qilanaarnarpoq arfineq-pingasut qeqqata missaani. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Uani saassussinermi Nuup ajunngivissumik aallartikkaluarpaa Angutimmarik isertinneqarsimasoq taanna akkutigingaatsiarneqarami taava Kimmimuna sassasiffigineqarnini taanna iluatsinngitsooraa imaanooraa illuatungaani aamma angaatsiaruttortoq. Angutimmarik Kreutzmann. Kuuta K. Olsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma ilumut appakaanniarnerani nutsungaatsiaramiuk. Arsaq iluarsineqaqqaalaarallassaaq. Tassa arsartut soorunami kissassernikuupput aammalu uani unamminermi oqarnatsitut timersortarfik kiattorujussuuvoq, isugutattorujussuuvoq. Assut. Taamaattumik aamma unammisut kiagupput. Assut. Sisimiormiut akeqanngitsumik saunariarusukkussi takanna. Isikapinalunni. Kim Nielsen, Noah John Davidsen, Angutimmarik Kreutzmann, Isak Olsen. Assut utaqqilluallaqqippoq. Sassarfiginngilaa. Suu. Titarnermut piinnarluni Angutimmarik pissillaqqimmat utaqqiinnarpaa. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Tassa periarfissanik illuatungaani atorluasoqanngillattorlu illuani periarfissanik. Suu. GSS pissarsisarnermiut naligiitsialeraluarlutik maannakkut siuarnerunissaminnik periarfissaqarput. Sten Kleist Møller isertitsivoq. Una unammineq pulaffigeqqissagunikku qularnanngilaq piffissami qanittumi Nuuk team timeoutimik noqqaassuteqarnissaa taanna piffissanngulerpoq. Minutserpaaluit tallimanik isertitsillutik ingerlagamik. Qeqqata tungaanut ingerlasuussinnarluni Sebastian Jensen inissisimaffigisaminut uterpoq. Isak Olsen, naamik. Ajunalu Pele Lynge. Aamma isertitsivoq, aamma arsaq tigumminnersoqqaarpaa. Tassami illua kivinniariaraa Pele Lynge uani unamminermi siullermeerluni isertitsigami. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nuuk taamatut appakaalluartaraluarpoq, periarfissarujussuaq iluatsinngitsooqattaarpaa taamatut appakaattarnermini illersuisut illikaqattaarnerani GSS-ikkut taava ilummut appakaannermini timertik ammut inissittoortaramikku Isaamut taamaalilluni siaarluartarluni ataatigut annaattarlugu ilaannigut ingiffigiinnarsinnaasarlugu arsaq. Marco Geisler isertitseriaraluarpoq, kisianni aqqutaa tamaat Salik Skiftip takkutigisinnaavaa. Mads Linde. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Antimma Kreutzmannip tunilluataartorujussuuaa. Nuuk isertitsinngimmersulaarluni massakkut. Ingerlaqqippasilereerami. Team timeoutimik eqqaasarnissaa ungasilliallaqqippoq taamaalilluni. Inuujuk Ostermann Søholm. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. GSS 12-qaartillugu. Unamminerit siuliini sanilliullugu soorunami Sisimiormiortaqanngimmat uku unammisut isiginnaartut nipaannerupput. Kisianni Review nalaaniikkami kisianni aamma pissangatigineqassooq arsarluartut toqqakkat Sisimiormiortaqassanersut. Malik Andersen isertitsivoq. Uani nilliagaluarpoq Angutimmarik assersuiniarnermini aportaasimasutut nallerlu kisianni dommerit taama nallinngilaat. Sten Kleist Møller periarfissarsiorniarnerani tunuatigut ajassimagaa naliliipput aajuna. Taama isikkoqanngikkaluarpoq taamaammat nalornivoq. Soo. Soo, tassa dommerit naliliineri isigisaallu allaasarput uagut iluatsitsivugut oqartarnitsitut VAR-eqaratta taakkua taamaattoqanngillat. Alliillu. Sebastian Jensen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Qularnanngilaq. Minutsit 16-ingajaat ingerlareerput. Unamminnissaq sioqqullugu. Ullutsinni naleqqussaareerparput assammi arsortartut kattuffiat tamanna sillartut taanna nallersugassarissagunarsivaat qaqugu tamakkua isiginnaarutikkut arriitsullugit takusarnissaat pisalernissaat piffissanngortussaassaaq eqqartussallugu. Nuka Pilu Heilmann. Torsinik ingerlatsiniarnermini iluatsinngilaq, Sebastian Jensen oqilalluinnarpoq isertillugulumi. Tassa pikkorik. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Angutimmarik qeqqani assersuileriarmat kiisalu Malik Andersen massakkut isersimariarmat taama sukariaallattut taama inisseqqipput, aatsaannguaq Kimmi illersuinermi aamma inissisimalluartoq. Aamma allamik taartissaqartoq takusinnaavarput. Taamaattumik. GSS aamma arsartumik ataatsimik ikinnerugamik maannakkut. Suu. Målimiittortillugu. Anisinngikkallarlugu. Tassa Malik Andersen. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa taamaappoq. Taanna assortoruminaappoq aamma. Uani arriillillu takusinnaavarput qaangertilernermini. Aap, kiataatigut tigugamiuk. Taamaammat ataatsimik anissitaasimasortaqarlutik unammipput. Uani. Takanna Marco Geisler. Uunga anisitsinerup isiginerani nalammersoqqaarpoq aajuna kisiannili Mads Linde. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Suna pissutaasimassanerpa? Taanna qaangertittuugaluarpoq. Suu. Angutimmariup uani inortulaartoorpasikkamiuk taanna immaqa artarnitsitut balanceerunneranut taama. Arsartunik marlunnik ikinnerulluni Nuuk saassussisussaagaluarluni kisianni målmandertik anillatseriarlugu massakkut tallimaallutik. saassussillutik periarfissarsiorput. Qanormita ikiorniassappat, kisianni isertinneqanngippat ilimagisariaqarparput. Soorlu qaangerlugu assersuisoqartoq dommeri naliliivoq. Aajuna. Nuka Kukutallu iluatungaani inissisimasimavoq. Nuka John Davidsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Minutsit nissaata ingerlanerani GSS isertitseqqippoq. Inuit Kostermann Søholm sisamassaa isertitsilluni. Inuup pisarnermisut aallartilluarpoq. Periarfissaasinnaasut putuusinnaasut tamaasa tappiffigivai atorluarlugillu. Muminnermi aamma oqaloqateqalaarumaarpugut. Tautima Kreutzmann isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Målerialersoq tuaviinnaq. Allaappallaartoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Naatsorsorluarpaat Salik målimiittuusoq ilisimanerani akumersigami, taamaalilluni sialingaammat målerianngitsoortillu. Akunnattuallassutigерpasippaa GSS Nuuk uteqallinnerami iluatsikkami. Nuup arsartui tassa tamarmiuleqqipput. Nuuk kisianni tunniuteriarneqarpoq iluatsinneqanngilaq. Nuka Pilu Heilmann. Angutimmaaq Kreutzmannillu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa pissereersunik sakassineq taanna malitseqartinneqartarami. Arsartup isertitseriartussap illersorneqarnera sakkortusinikuugami. Taamaattumik minutsini marlunni anisitaanerit arlallit aamma takusarpagut taamatut pisoqartillugu. Salik Skifte. Uani assiilluarpoq. Tassa minutsini marlunni anisitaasortaqarnerit sisamat uninnissaq sioqqullugu, suu, Nuup aqqusaareerpai. Taamaattoq målinik kiassutaasut sisamaannaapput suli, Nuuk akiuulluartorujussuuvoq. Ilunngikkaluartigu aamma GSS pikkorissorujussuarmik arsartoqartoq. Sebastian Jensen isertitsivoq. Isak imminut piumaffigillaqqissuuvoq assut. Aap. Aamma isertitsiiffigineqallattaaleraangami. Akuersaarneq ajorpaa. Suu. Suli minutsi ataaseq Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Assersuinermi pingaarutilik. Marco Geisler tunniussiniartuusaarluni aqqutissarsilluarpoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Suu. Sugutak kiak assut manna. Imaanuaq. Aamma Isaamut. Tamatumuuna. Målmand toqarnerullugu pissikkami Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. GSS-ermiut naammagittaalliorput sukkasuumik saassussinissaminnik periarfissaq pinngitsoortinneqarmat kisianni tassa Nateq aallartinneqaqqaarnissaa Erni Rasmussen Johansenip kissaatigigamiuk arsartut arlaatigut eqquaallutik ajoqusersinnaanissaa pinngitsoortinnissaa pingaarnerutippaa. Nuuk sapinngisamik kukkunaveersaarsinnaaguni. Angummateqqinnissaminut periarfissaq. Angummateqqikuttoorsinnaagaluarpoq. Taamaappoq. Paarlatsissamaatip akornanni Kaali Fleischer maannakkut piareersartinneqarpoq GSS-ermiuni. Mads Linde. Isertitsivoq. Arsaq ingerlatinnera iluatsippaat Nuuk arsaq tammissaartinngillugu sukkasuumik sulitillugu. Taamaalilluni sassaallammata ingerlaannaq Maasi titarnermiittoq. Ammaassuarluni inissippoq. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Taanna arsartut kiagungaatsiaramik arsaq tujuuluaqqaminnut arlaannulluunniit pilerngunnerani attuutsiallakkaangat masatsertoortarami quatsilluni. Taamaattumik aallartinneqalaarpoq massakkut. Muminnermi oqaloqateqarnissatsinni aggersaalaarnikuuvugut. Maani inersuarmi isersimammat taanna iluatsissagunarsivoq. Taanna muminnermi kinanersoq takuneqarsinnaajumaarpoq. Mini Eriksen Petersen. Assaaoqilaq. Kisianni målimiittoq toqaaginnarlugu. Tassa uani Assi Kim Nielsenip piniaqatigilluaramiuk periarfissarsiniarnerani. Imatut pisariaqanngitsumik sakkortuallaamik ajattarnagu periarfissaali annikillisillugu. Attoriinnginnamiuk sukkasuumillu periapallattariaqarnissaanik piumasaqaatitalerlugu ila sukkasoorujussuarmik uternermiut iluatsippaa. Saliup taamaalilluni. Antimma Kreutzmann illuarpallaanngippoq, kisianni Isak Olsen aamma piareersimalluarpoq. Nuuk suli GSS-imut qaninnerujussuulluni inissisimasinnaagaluarpoq. Isak Olsen arsarluaqimmat titarneq qaangerlugu assersuisoqartoq. Dommeri naliliivoq. Angutimmarik uani siuaallalaanngualaarmat arsamik paarinninngitsumik siuarfiginnikkami ingerlaannaq putunitsitsimmat Nukap. Straffe siuliani Alex Skifte annaatereernikuullugu aamma tullia. Assersuinermi. Team timeout. Nuummit piumasarineqarpoq. Ja, ja. Hvem er, kører bare selv, så spiller jeg på ydersiden. Okay. Jeg kan prøve at gøre venstre. Jeg skal ind på ydersiden direkte ud til højre bakke, så du går lige igennem. Okay? I forsvar. Kryds. Nej, nej. Så ud af siden. I forsvar, mig eller Noah kommer ud, Anton kommer ind. Vi prøver de sidste 5 minutter. Hey, nej, skynd dig, kom nu. Ja. Kom nu. GSS-ermiut aamma team timeouternermi soorunami aamma oqaloqatigiinnissuuneq periarfissaqaramik. Iluarserusutaminnik eqqartuipput. Arsartunik allannguiallalaarnissaq Nuup aamma eqqartorpaa assersuinermi. Taamatuttaaq aamma iserteriakkatik taakku isertittarnissaat aamma ilanngullugu aamma eqqaallugit periarfissarujussuit atorluarnissaat tamatigut anguniarlugit. Kisianni Isak assorsuaq pikkorippoq. Taanna assortorneqarsinnaanngitsumik nunatsinni målini inissisimalluarnerpaat taaneqarsinnaavoq assammi arsarnerup silarsuani. Niels Henrik Kreutzmann. Aamma ukillianut Mads Linde, aamma Isak Olsenip taanna isumagivaa. Arsaq takuuk. Utermut tutsinngivillugu sukkasoorujussuarmik ingerlatittarpaat. Torrak. Nuannik taamatut sukkasuumik arsariaaseqarnermi aamma arsarissitsisarput GSS-ikkut taamatut arsaraangamik. Nuuk aamma taamatorluunniit iliortarpoq. Minutsit sisamaannanngorput muminnissamut. Isuani inuusuttaat René Løvstrøm massakkut isertinneqarpoq imaanngooq isertinneqarluni. Minutsit pingasut sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Nuuk periarfissarsilluaraluarpoq, Isak toraarsilluartunik sakkortuunik siumut tunniussillaqqittorujussuummat Pele Lynge imatut periarfissinneqarpoq. Kimmi imminut naveerpasippoq. Sungiusaasortik qiviarpaa. Nalunngilaa. Minutsit pingasuinnaarneranni Nuuk periarfissarsiorpoq, Noah John Davidsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Sukkut Nuuk illorsuisuinut qeqqatungaani Anton Leander isertinneqarsimavoq qeqqatungaa. Kali Fleischer assersuisunik salloqittaallualaavikkaluarpoq. Periarfissat annertuut atorluanngitsuullattaavai Nuuk, GSS-ip. Suu. Aamma taamatut unammisut imminut ungasippallaannginnerani taanna peqqutaaqataavoq, aamma ilaatigut sapangitsuulaarnerit takullattaavagut. Minutsit marluinnanngorput muminnissamut. Sebastian Jensen, Isak Olsen, pulaatilaannguaannarlugu isertitsivoq. Tassa atuallaqqissorujussuarmik GSS illorsuinermi taamaattumik taamatut silataaniittut pressileraangata. Taava isuani inissisimasoq siuapallattarami arsaq pisareriaraluarlugu. Taanna Nuuk eqqummariffigalugu isuani Sebastian ammaqattaartoq takullattaavaat iluatsillarlugu. Nuka Pilu Heilmann. Kali Fleischerimut. Uani. Pungasiatigut eqqorsimagaa, dommeri naliliivoq. Timaatigut aporneruinnarpasikkaluarpaa. Maani Sisimiut timersortarfiani unammersuarnerit ukua kataarutaasumik ingerlanneqarnerat saniatigut aamma uuma qaammatip naalernerani isikkamik arsaallutik nunatsinni angutit pissartanngorniunnissaat aamma ingerlanneqartussaavoq, maajimilu meeqqat U11 taaneqartartut Polar Entreprise Cup ingerlanneqartussaalluni. Taamaattumik ukiut ingerlaneranni pisussaqaralupput suli. Aappassaa Noah John Davidsen minutsini marlunni anisitaavoq. René Eriksen Petersen isertitsivoq. 45 sekundit taamaallaat amigaataapput muminnissamut, målini kiassutaasut pingasuinnannguupput. Taama Taannalu aamma unamminerup suli ammaneranut aamma oqaatigisariaqarpoq. Angutimmaqa Kreutzmann silloqittaalluarpoq. Isak Olsenip aamma attoraluarpaa, iserteriagarli sakkortuvoq. Angutimmaqa Kreutzmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Målinik kiassutaasut marluinnanngorlugit. Henriksen Petersen isertitseqqippoq. Pingajussaa isertitsilluni. Tassalu uminnissaq sioqqullugu arsarnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq. GSS 19-eraarpoq. Nuuk 16-eraartoq. Taava oqaloqateqalaarnissatsinnut aamma piareersissaagut. Tassa Noah Mølgaard piareersarnerani oqaatigisinnaavara uani unammineq suli ammavoq, aamma pissanganarpoq qanoq immikkoortup tulliani ingerlajumaarnissaa. Tassami suli unammineq målitigut imminut qanipput. Isumaqarpungalu aamma unammillerluarneqartorujussuusoq GSS ukiorpassuit pissartanngorniunnerni angusarissaartuartartoq. Arnani angutinilu unammillerluarneqartutut inissisimavoq. Maanga aggersarnikuuarput apersorneqartussaq arsartoq ataaseq. Aatsaat aapingama tummeqqaninngaanniit ammukarami, aggerami. Taanna piareeriartuaarpoq. Noah, takanna. Sunik uani muminnermi oqaloqateqassaagut, siulliit aajukua panigiit sølvinnaqatigiittut. Pipaluk Møller taavalu Amanda Møller. Ja. Pipaluk, una GM-imi misigisaq paniit ilagalugu qanoq ippa? Ingasak, hjemmebanerluni SAK-ulluni aamma ingasak. Nallernissaqanngilaq. Efterskolemiit tikikkama aamma unammeqataajartorluni ingasaqaaq. Nuann'. Amanda, ilinnut misigisaq manna qanoq ippa? Nuann', ja, nuannertorujussuuvoq. Pissanganarluni. Tassa efterskolerlutit aallaqqagallaravit, maannamut illit assammik arsarneq qanoq aallutsigiviuk? Aalluttorujussuuara, ullut tamangajaasa trænertarpugut. Så unammisaqattaarlutalu. Ja. Taamatut unamminerit amerlasuut aqqusaartarnerit ilinnut qanoq pissarsiaqaataava? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Suu. Ullumi finale Sisimiut timersortarfiani SAK 2016 kingorna ujaminnannikuunngitsoq ujaminnappoq. Ullumi finale ilinnut qanoq misiginarpa? Ingasak, ullaarli iterama qiaannaavinnikuuvunga. Ullut kingulliit illersuisut ingasangaarmata attortisimanaqaaq assut. Finale angujunniagarput minnerpaamik ila sinnilimmik angugatsigu tulluusimaarnaqaaq. Aamma GSS unammillertuartorujussuuarsi, unamminerup ingerlanerani qanoq ilersinnaaviuk? Tassami unammilluaqaagut, ukua teknikkit ajutuulaarnerit taavalu immaqa eqqarsarluarnerulaarsinnaanerit eqqaassanngikkaanni angummattorujussuuvugut. Inuusuit pikkoreqaat, isumalluarnaqaat aamma. Tassami tatigalutigit baanimi isertikkatsigit taanna nuannequtaavoq. Amanda, finalemi GSS-imi taama unammillerluartiginersi illit qanoq misigiviuk? Nuann'. Nuann'. Pissanganarujussuaq. Assammik arsarneq eqqarsaatigalugu illit qanoq siunissami pilersaaruteqarpit? Unitsikkallarnavianngikkiga taanna eqqoriarsinnaavarput, kisianni qanoq pilersaaruteqarfigiviuk? Aallutiinnassavara. Suu, naluara. Danmarkimut ilinniaqqiinnartussaavoq. Danmarkimi taanna takorloorparput ineriartornerunissaa taanna takorluugarinerullugu. Efterskoli naagunniusul Danmarkiminissaa takorloorparput. Tassa aamma allamik oqaloqateqalaartussaagatta Pipaluk Møller Amandalik Møllerilu pilluangaaratsi sølvinnannissinni aamma qujanaq maaneeqataasinnaagassi. Qujanarujussuaq. Qujan. Qujan. Taava maannakkut allanik oqaloqateqalaassaagut. SAK-kormiut savalimmiormiortaat Christoffer Bjørkvin maani oqaloqatigilaassagatsigu. Jeg kan desværre ikke tale færøsk, men den må vi tage på dansk. Christoffer, du er med på SAK i denne GM. Hvordan har mesterskabet været en oplevelse for dig? Det har været meget sjovt, især også på hjemmebane med masser af opbakning. Så det var meget sjovt at se. Ja, og spille også. Det er jo første gang, du deltager i Grønlandsmesterskaberne. Det håndbold, du har set her ved mesterskaberne, hvordan har det været for dig? Jeg er meget overrasket over, hvor godt niveauet er. Det har været meget sjovt at spille. Og det har været en god oplevelse. Ja. Og for at kigge lidt tilbage på din baggrund på Færøerne, hvor meget har du dyrket håndbold, siden du er blevet så god? Åh, det ved jeg ikke. Altså, jeg har spillet håndbold, jeg tror, jeg startede, da jeg var 8. Og jeg har spillet med nogle af, der er nogle grønlændere, der har været på Færøerne, så jeg kender nogle af dem lidt. Men ja, det er det. Der var tidlig exit for dig i går, da I spillede mod Narsarsuaq, da du fik det direkte røde kort. Op til kampen i dag, hvordan har det været for dig at lade op til et nyt opgør mod Narsarsuaq? Ja, jeg skulle måske passe lidt mere på den her gang, og ikke få rødt kort igen. Men nej, det var nogenlunde det samme som sidste kamp med vores gameplan, men de spillede godt, og ja. Og din deltagelse i grønlandsk håndbold, hvor lang tid har du tænkt dig at blive heroppe? Og jeg studerer heroppe, så det her bliver sikkert mit sidste GM, hvis ikke jeg kommer op igen. Men næste år så studerer jeg i Danmark, så der kan jeg desværre ikke fortsætte her. Ja. Okay, tak fordi vi måtte forstyrre dig her, og fortsat god aften. I lige måde.